Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti parngoluonnami sahat tu tingki on. Ale Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Asi ma rohaM di hami, TondiM Tondi Parbadia i ma na mangarajai ateate dohot pingkirannami be, asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita partangiangan di hita sadari on, di Minggu Kantate, i ma na tarsurat di buku 2 Musa bindu 15, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 14. 2 Musa 15, ayat 1 sahat tu ayat 14, tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Dung i diendehon si Musa dohot halak Israel ma ende on di Jahowa, angka didok nasida ma songon on: Marende ma ahu tu Jahowa, ai marmulia situtu Ibana. Hoda dohot parsihundulanna diusophon tu bagasan laut. Jahowa do hatoguonku dohot pujipujianku, jala manjadi hatuaonku. Ibana do Debatangku, pasangaponku ma Ibana, Debata ni damang do Ibana, patimbulonku ma Ibana. Jahowa do ulubalang bolon, Jahowa do goarna. Angka hureta ni raja Parao ro di paranganna, diusophon do tu bagasan laut. Parsihundul angka na pinillitna, dilonongkon do tu bagasan laut Arung. Angka lung na mangkungkupi nasida, lonong do angka nasida tu toru songon batu. Tangan siamunMi ale Jahowa marmulia di bagasan hagogoon. Tangan siamunMu ale Jahowa mangaropuhi musu i. Jala marhitehite hinatimbul ni hasangaponMu, disiaphon Ho angka na mangalo Ho, dilaluhon Ho parpiarpiar ni rimasMu manundahon nasida songon durame. Marhitehite parlangos ni igungMu, marlintonglintong angka aek i, marsijongjong angka galumbang songon dorpi, mangimbulbul angka lung di tongatonga ni laut. Dung i ninna musu i ma: Leleonku, tangkuponku ma nasida, bagionku ma taban, sombu ma rohangku mida nasida, umpatonku ma podangku, siappononku ma, siapponon ni tanganku ma nasida. Diombushon Ho hosaM, gabe dilingkupi laut nasida. Angka lonong ma nasida songon simbora tu bagasan aek angka na tongam. Ise ma songon Ho, ale Jahowa, di tongatonga ni angka debata? Ise ma songon Ho marmulia di bagasan habadiaon, na songkal marpujipujian, na mambahen halongangan? Dung dipatoltol Ho tanganMu siamun, dibondut tano i nasida. Ditogihon Ho marhitehite asiasiM bangso na pinaluaM on. Dipatolhas Ho nasida marhitehite hatongamon tu bagasan inganan ni habadiaonMu. Dibege angka bangso barita i, gabe angka dotdot nasida, manimbasnimbas ma halak Pilistim. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, adong do sada barita na mardongan poda. Adong ma sahalak ama naung matua, naung leleng marsahit. Di parsahitonna i, disangkapi keluarga ma laho manjou huria, pandita dohot parhalado, laho patupahon ulaon na badia. Dung jumpang tingkina, dihobasi ma. Tung tangkas do dijangkon amanta i ulaon na badia i. Dung simpul ulaon i, ro ma sahalak parhalado mandok sian burju ni rohana. Disungkun ma amanta i. Ai adong do tahe ende hasoloman ni roham, amang, ninna. Molo adong do, dokkon ma, asa rap hita mangendehon. Songon na hohom ma satongkin amanta i. Dung i didok ma marsoara na nenget. Bahen hamu ma amang, ende hasoloman ni rohangki, i ma ende na sonang i. Dung i langsung ma ditarik sintua i ton ni ende i, Buku Ende nomor 209 ayat 1. Na sonang au dung na martuhan au. Olat ni i dope diendehon ende i, manigor diotapi amanta i ma, didok: Eh, so jo. Sitel jo amang bah. Ai ndang i endena. Alai ende na sonang do hita na dua. I do na humaksud. Ai ndang hinata tutu, uju di haposoonna, jala tingki sehat-sehat pamatangna, sai jumotjot do amanta i laho marnonang jala marende di lapo tuak. Sian na mandohoti parmingguon dohot partangiangan di tonga-tonga ni huria i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, sada barita na mardongan poda ma i di hita. Tongon di Minggu Kantate sadari on, na marlapatan, endehon hamu ma ende na imbaru di Jahowa. Disungguli hita asa marende mamuji Jahowa. Marende lapatanna papuashon puji-pujian sian roha dohot sian tondi, ala pos ni roha di Tuhan i. Disungguli goar ni Minggu on hita marende laho mamuji Tuhan i. Dua do lapatan ni parendeon di ngolu ni jolma. Parjolo, papuashon pangkilalaan las ni roha dohot arsak ni roha. Las ni rohanta tapapuas marhite ende. Arsak ni roha pe dipapuas marhite ende manang andung. Songon i ma nang patuduhon pangkilalaan sihol ni roha. Paduahon lapatan ni ende i ma daya tarik. Ende i mangarahon hita mengagumi parende i. Jala ende i mangarahon hita laho mamuji-muji Tuhan i. Domu tusi do na pinasahat ni turpuk jamita sadari on, amang inang huria na hinaholongan ni Tuhanta. Tangkas do dipatorang di turpuk on, na mangonjar si Musa dohot bangso Israel marende mamuji Jahowa, i ma ala pangurupion ni Jahowa na paluahon bangsona sian tangan ni halak Misir. Dipalua Jahowa bangso Israel sian tangan ni Raja Parao dohot di Laut Rara. Longang roha ni bangso Israel marnida na masa i. Boi nasida manaripari Laut Rara, ala diarsik Jahowa laut i siat dalan ni bangso Israel. Jala disi masuk parangan ni Raja Parao tu laut i, mulak muse aek i songon na somal, jala dilingkupi paranganna na naeng mangambat bangso Israel haruar sian Misir. I ma na mangonjar si Musa patomutomu ende i, jala diarahon bangso i rap marende mamuji Jahowa. Ala ni i, amang inang, huria na hinaholongan ni Tuhanta, tongon di Minggu Kantate sadari on, marhite turpuk jamita on, adong ma tolu hal na gabe parsiajaran na mansai arga di hita sipahusorhusoronta di ngolunta. Na parjolo, marende hita ala dipamonang Tuhan i jala dipalua hita sian parmaraan. Boi taparetetehon sian ayat 1 sahat tu ayat 3 ni turpuk on. Sada ende las ni roha na manggombarhon hamonangan dipatubegehon halak Israel, gabe marparbue hinaporseaan nasida di Debata. Ala ni i saluhut nasida marende mandok: Marende ma ahu tu Jahowa, ai marmulia situtu do Ibana, dohot parsihundulna diusophon tu bagasan laut. Dipataridahon Debata do huasona na bolon i. Disuru Debata do si Musa manopot Raja Firaun laho manogihon bangso Israel ruar sian Misir. Godang do dipatupa Debata angka tanda halongangan di tongatonga ni bangso Misir i, asa dipaloas nasida borhat sian i. Di na haruar bangso Israel sian parhatobanan Misir, dung sahat nasida di topi Laut Arung, gabe muba ma roha ni Firaun, naeng do leleonna bangso i, marhite 600 paranganna na marhureta hoda dohot parsihundulna. Dung jonok Raja Firaun, gabe mabiar situtu nasida, mangangguhi ma halak Israel tu Jahowa. Alai marhite angka naung dipangkilalahon nasida, gabe sada ende pujian ma i. Naeng dihatindangkon nasida do saluhut angka naung pinangkilalahonna i. Holan ala ni pangurupion ni Debata do nasida boi mamolus Laut Rara i. Molo tung ala ni gogo nasida, ndang tarbahen mamolus i. Alai Debata do na patupahon halongangan i di nasida, jala halak Misir i ndang dipaloas tolhas manaripari laut i. Ai gabe sumuang ma angka aek i mangkalingkupi hureta dohot angka parsihundulna ro di sude parangan ni Parao i, gabe ndang adong na teba nanggo apala sada. Mangida saluhutna i, gabe taronjar ma roha ni saluhut bangso Israel, laho mangendehon sada ende di Jahowa. Tangkas ma na Debata na paluahon nasida, i ma sipujion nasida didok: Jahowa do hagogoonku, dohot pujipujianku, jala hatuaonku. Nunga dipatuduhon Debata hadirionna na gogo i, jala na so haambatan ni manang ise pe parulaon ni Debata. Dipapatar do huasona na balga i laho paluahon bangso i, marhite pardalanan nasida, jala patuduhon haluaon na balga mambahen nasida asa hot haporseaonna tu Jahowa. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma disosoi turpuk jamita on sadari on tu hita. Marende hita mamuji Jahowa mangkalashon holong ni roha ni Debata. Boi tajaha muse di ayat 4 sahat tu ayat 6. Tanda holong ni roha ni Debata maradophon bangsona, i ma Debata sandiri do marporang mangalo hatangkangon ni si Firaun na sai mambahen bangsona manaon na porsuk. Huretana diusophon tu bagasan laut, parsihundulna dilonokhon tu bagasan Laut Arung. On ma uhuman na masa tu saluhut Raja Parao dohot 600 hureta naung pinillit ni ibana laho mangalele bangso Israel. Gabe mabiar situtu ma bangso Israel i. Dung diida jonok Raja Parao i mandapothon nasida, jadi mangangguhi ma nasida tu Jahowa. Alai dipasahat si Musa ma pos ni rohana, asa anggiat saluhut bangso i ndang gabe marungutungut, tung tahutan nasida mangida na masa i. Asa unang marpangunsandean tu pingkiran nang hagogoonna sandiri. Diramoti Jala dipaihutihut Debata do pardalanan ni bangso Israel. Pola do Debata menjamin keamanan nasida marhite hata ni Debata sandiri na mandok, Au do marporang humongkop hamu, asal ma hohom hamu. 2 Musa 14 ayat 14. I do tanda halongangan ni Debata tu saluhut bangsona. Ibana sandiri do na marporang maralohon musu ni bangso i. Tarpatupa ni Debata do saluhutna di nasida, holan na mangkatahon tu si Musa, asa dihindat tungkotna, jala dipatoltol tanganna tu atas laut, asa boi mamolus bangso Israel i sian tonga ni laut i. Mabaor ma aek ni laut i dibahen Jahowa marhite alogo na gabe boi ma bangso i bongot tu topi ni laut i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na patoluhon ma, marende hita mamuji Debata, ala halongangan bolon do na pinatupa ni tanganna. Boi tajaha di ayat 7 sahat tu ayat 14. Halongangan bolon do na pinatupa ni Debata tu bangso Israel. Na so tarambatan do sangkap ni rohana, dipataridahon do pangkophopna tu angka na niasianna. Perbuatan Allah sungguh luar biasa. I do na gabe ende ni si Musa. Ise ma songon Ho ale Debata di tongatonga ni debata na asing? Nang saluhut halak Israel i marende tu Jahowa siala naung tangkas diida nasida huaso ni Debata na mangatasi saluhutna. Alogo nang aek pe dipangke Debata do laho manaluhon angka musu. Tarpatupa Ibana do tanda halongangan laho pahothon roha ni jolma i. Ende on ma gabe alus ni haporseaon nasida hombar tu angka naung diida jala dipangkilalahon nasida songon dia do pambahenan ni Debata na sun timbul i paluahon nasida. Sangkap ni Debata do na mamboan mulak bangso Israel i laho manogihon nasida tu inganan naung pinaradena hian. Ndang holan sangkap sambing, manang holan hatana sambing, alai sangkap ni Debata na ingkon sipasautonna do. Ala naung patar pambahenan nang halongangan na pinatupa ni Debata di nasida, dihatindangkon nasida ma saluhut pambahenan ni Debata na dipalua nasida mambahen angka hitir nang tahutan angka bangso na asing. I ma na mangonsar roha ni bangso i laho mamujimuji goar ni Debata dohot mangkatindangkon hamuliaon ni Debata. Huria na hinaholongan ni Tuhanta. Godang do tutu na pinamasa ni Debata di tongatonga ni pardalanan ni ngolunta. Alai turpuk on mangondolhon tu hita bahwa haluaon dohot pangurupion ni Debata ingkon do tarespon marhite pamujion nang ende pamujion tu Ibana. Ai i do tanda ni las ni rohanta marhite naung tajangkon haluaon i sian Debata. Tapaloas ma Debata mangula di bagasan ngolunta, asa tongtong hita marende mamuji Ibana di bagasan sandok ngolunta on. Marende ma hita tu Jahowa, patuduhon pamujionta tu Debata. Taendehon ma angka ende na imbaru di Jahowa, ala asi dohot holong ni rohana na sai imbaru ganup ari di bagasan ngolunta. Ndang marpansohotan asi ni rohana di portibi on. Ala ni i, taendehon ma ende na imbaru siganup ari, marhite roha na imbaru, parange na imbaru, las ni roha na imbaru. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan Jahowa, naung papatarhon hataM na badia i tu tongatonganami. Suanhon bagas tu rohanami Tuhan, asa huparbuehon hami parange na denggan na hombar tu lomo ni rohaM saleleng ngolunami di hasiangan on. Amen.